ôl ma nawr ers 2 mlynedd achos ydyn ni fyw yn Llundain am spel fawr. Gyda ni'r plant fel yna. Ond pan gydawes i Gaerdydd 7-8 mlynedd yn ôl, 9 mlynedd yn ôl, i fynd i fyw yn Llundain. O'n i ddim rili yn teimlo rhan o'r ddinas yma o gwbl. Nes i symud lawr o Ferthyr i Gaerdydd, nes i stopo yn Pontypridd i llenwi'r tanca, nes i aros am 2 mlynedd yna. A wedyn wnaethon ni symud mewn ben Caffi Chief o Cannon Street. Ie, ni'n cofio ti'n byw yna. Ni'n parties amazing. A ni'n enjoyo dod i DJ o? Ti'n dod i DJ o ni, a byddwn ni lluniau briliant o'r ti yn DJ o. Parties yn ffilmers. We lost some people there along the way, didn't we? Right. So o'n i really anwydus i fynd i fyw yn Llundain achos o'n i'n gwybod yn waith i'n lan. Ond erbyn hyn nawr, mae'r boed wedi ymwysedu yn Gaerdydd, mae'n Treganna, dwi'n siarad y sgwrs, mae Cymraeg yn ffantastig, un o'r symud hyn efo ni symud o'r Llundain. Parhau efo'r addysg Cymraeg. So, o ran ni, fi'n teimlo'n hapus fe'n o'r pan hyn. O, mae'r bwyd i cyrraedd. Good. So sorry about that. Hey, no worries. Hey. You take the boy out of the bar, he's fine. Cheese maps. Ond, I mean, beth mae Caerdydd yn really meddwl i ti felly? Mae lle going to Deunydd i fyny, a lle i bod, lle i weithio? Wel, mae'n anodd yn dweud, achos yn lle y waith yn digwydd yn Gaerdydd. A fi wedi sylwi, y mwyaf chi'n neud fel actor, sy'n fwy chi'n gallu llwyddiant y fas, lle o waith fel i wneud fan hyn, achos ys neb rili yn ffôn o fi lan. Ac ers i fi gorffen y gwerth sydd yn nawr tua'r 3 mis yn ôl, fi wedi gwneud gwaith dim o waith fel actor, achos fi'n derbyn cyngor national needs, a fi'n troi pethau lawr, a fi'n aros yn pethau gorau i ddod mewn, ond ti'n troi pethau lawr? Dwi'n gweithio, ie. Troi, ie. Dwi'n rhoi ffôn i fi? Yeah, well, I know a man who will. He's a woman. Hello. I can play him. So mae Gaerdydd, mae diwydiant ffilm a teledu a theatr wedi bod yn erioed, wedi bod yn braf, wedi bod yn rhoi gyrfa braf, wedi dysgu sy'n gymaint mas yma. Ond nawr, ni ddim yn rili yn teimlo rhan o'r diwydiant ffilm yn rhaid. Na, achos neb yn gofyn i ni. Ond dylwn ni bod yn rhan o fe, dylwn ni bod yn rhan o creu o beth. Achos ond matrin, Caerdydd i Caerdydd. Cyn i fod yn at the forefront o bethau sydd yn neud. Nes i gwaith efo'r National Theatre Wales cynnydd, a dwi'n ni fel mas draw wneud Dan Shakespeare yn aircraft hanner yn sy'n allan nes. Fantastic. Ie. Ti'n lygo na'i gwaith i, cos ni'n nabod ti gan aml fel actor teledu a actor ffilm, ond ti'n enjoy gwaith llwyfan? Dwi'n credu beth yw'n siarad am pob actor fan hyn. Dyn ni'n ei gwaith llwyfan. Un job yn siarad, mae'n ffantastig. Spiritually rewarding, yn gweithio yn egos yn ddiddorol, yn gweithio efo pobl yn yr un safle a team. You're trying to realise a brilliant script, mae'n creu o Os ti'n cael yn wrong, ti'n gallu gwneud yn well nos fory? Yeah, exactly. Na beth fi'n teimlo'n fi. There's always tomorrow. Well, maybe tomorrow, Harrington. Tomorrow never comes. The thing is, dylwn ni'n neud mwy o waith theatr. Dwi'n credu mae'n un o others nawr i sgweri rhywbeth. A creu rhywbeth newydd i ni fel actorion. Os ni'n cael ffrindiau, dyna beth sy'n dal nawr. It's big enough to cry. Mae'n fawr. Wel, mae'n y gymunedau i gael, mae'n y gymunedau o Gymru Cymraeg, mae'n y gymunedau o Pobl Caerdydd, mae'n gymunedau o fewn reina o bobl actorion, a mae fel Venn diagrams masif o bobl sy'n dod i'r tafarn yma, pobl sy'n mynd chapter, a beth yna, mae'n gyda ti i wneud y Gaerdydd, os y ti yn berson Caerdydd. Mae'n frustrating i fi, dwi'n teimlo'n rhan o beth i'n neud yn y so ni'n cael Ond i gyda, siarad am y gwyll,
Sef, mae wedi bod yn llwyddiant dysgu bod yn meddwl, sôn am y gwell, mae wedi bod yn llwyddiant dysgu bod yn mae lot o bobl yn rhan i fi, lot o bobl di-Gymraeg hefyd yn gweud, I've been watching this for Seaman. Fi wrth y modd fi mae'n rhywbeth hanes fydre, byddwn ni'n dewis gwylio ar unrhyw rhan, beth bynnag. A mae'n gred mae hwn yn digwydd. Oedd yn mwy'n cael ei di wneud? O, oherwydd, yn ambitious iawn dod fel am waith ddim arian oedd y sioe yn neud beth creu Ond rhan fwyaf hanner arian wedi dod y tu fas i gael. Mae'r tro cyntaf i unrhyw beth fel yn ddigwydd. Dwi'n neud yn y ddau waith. Hanner yr arian wedi dod as fydreg. Ond fydden ni ddim mor ymhosib greu ar y wyrgwrs o'r sioe yn neud cael efo just hanner y budget. So rhaid gael arian o'r tu fas. Ond dwi'n credu bod pobl wedi sort of underestimate o'r fersiwn Cymraeg. Wrth blwyddyn nesaf yn ein Saesneg iddo fas. Dwi'n all free media yn gwneud massive fan film ar y fel BBC. Ond sa'n credu oedd neb yn ddysgu yn Cymraeg yn gwneud mor braf. Tu fas i Gymru. Dwi'n credu bod 30% o bobl yn gwneud yn tu fas i Gymru. Yn watcho'r subtitles. Oherwydd yn barod yn subtitles, oedd yn fel y cilyn a bob yn y gwrs o factors. So, na, mae'n odd bod i'n gwneud bod os bydd na cyfres ar, mae'n odd iawn yn gwneud yn cyn iddo rwy'n mas. Gret. Ie, ond mae pobl yn ywsti. Nes i gwylio 3 cyfres o'r Killing mewn pythefnos. So mae hwnna'n beth 40 awr o dyledu mewn Norwyeg. Ie, mewn Norwyeg. Yn union. Ac, ie, oedd hwnna'n greit. Chi mor... Dwi'n mor ywsti gwylio'r peth yn ieithoedd gwahanol. Fi'n meddwl bod gadael y Saeson bod yn gwneud hwnna hefyd. A fi'n meddwl bod ni yn erbyn hyn. Ond beth yw, ond beth i'n gwylio, pan i'n gwylio'r gwyll, yw sort of gwaith sydd wedi bod yn mynd ymlaen ers blynydde. Chi wedi bod yn trio, a ti wedi bod yn rhan o hwn ers blynydde, yn dwyt? Do, o'n i'n rhan, o'n i'n cofio. O'n i'n ffilmo cyfres o Lark Rise to Hamilton. Ni yn ffilmo fe'n bath, o'n i'n cofio bod... Mae'r reswm i'n cofio hyn yw ni efo'r costume supervisor, ac oedd i'n gwneud yn gwisgo. A'r ffôn ni wedi mynd, a'r ed oedd y ffôn. Oh, look, I've got an idea. I've got this idea, and I think we could do it smashing. Fancy doing it? But I said, yeah, what is it? Interland, for a cop, an outsider, like yourself. Yeah, well, can we ask you a bit? Yeah, I'm sure, now we need it. Ac wedyn nath e cymryd 2 flynyddoedd wrth i'n sort of section. A y Benny oedd y costume supervisor ar Lark, dath hi ar Interland. Oh, right. Fel costume supervisor yna, hefyd. Trwy gyda'i fi gweithio yng Nghymru. Dad, a ffôn call, here we are. So fi bod yn rhan o fe ers y cychwyn. Oedd hi'n gwaith caled, ond oedd y sgwennu mod o, oedd y cymeriadau mod o. Oedd ddim rili, oedd ddim fi'n patronising yna. Oedd ddim yn trio neud drama, ond jyst yn gweud stories. Ie, ond wrth gwrs, mae'n mewn lle Gymreig iawn. Dwi wrth y modd gyda'r rhan yna o'r wlad. Na, nes i wneud. Fi wedi bod yn gwneud lot o waith yn Aberystwyth. In fact, fi moyn siarad gyda ti. Ond fi'n legend yn Aberystwyth yn ôl Ed Thomas. Ond fi moyn gwneud ti am hwn. Mae Matthias, ti'n gwybod, yn y gwyll. Mae fe'n byw mewn carfan yng nghanol neu lle. Nawr ar Gwellbyn Llewy Cymru. Nawr, fi'n cofio unwaith. Oedd gyda teulu fi carfan yn Aberteifi. A unwaith, nes i John Gymryd y drama yn Aberystwyth. Fi'n meddwl, o'n i'n commute, dim ond ti ar rhywbeth. Nawr, os chi'n
byw yn Llundain, a dwi'n mynd am Llundain. Mae awr hwnt yn solfol. So, mae'n awr fel bob dydd, brel. So, benderfynu, byw ar y carfan. Dwi'n gwrs, oedd e'n mis Tachwedd. Oedd e'n breezing. Come on, top cop. Dwi'n abres, dwi'n byw yn carfan. Trwy'r blwyddyn. Dwi'n fel mae'n... Os yna'n dintro o kind of, ti'n modd, beige shirt. The ain't no it's not legal way. Party again to the Dwi'n credu bod y carafan yn ffordd o'r ffwrdd hwnna hwn yn metafor amdano. Wrth gwrs na. Ac os gyrru'n gofyn eto. Mae'r event wedi digwydd yn Llundain i symud yma. Wedyn yn dechrau yn efo'n Fi ddawel mas yn y diwedd, ond fi'n credu oedd e'n just, oedd e wedi stripio hunan o unrhyw bleser yn ymwneud. Yna'r ffordd oedd e'n gweithio. Yna'n beth sy'n ei wneud. A mae'n redeg? Sy'n mod i'n wneud. A ti'n redeg, ti'n yn dweud? A fi'n, be mae redeg yn ei ffordd i feddwl. A fi'n gofod pretendyn yn cael y terapi. Dwi'n siŵr os mae fe'n edrych yn un peth, ond sy'n gymaint o bethau sort of spiritual yn gysylltiedig efo redeg. Dwi'n credu bod e'n just ffordd o just osgoi pethau falle, neu geitio falle. Fi ddim yn redeg yn ffwrdd yn beth, yn edrych tigre. Fi'n credu falle yn y boli, Tom y Ffais, edrych y diwedd yn gyda si, Mae'r cwestiwn yn credu pos on dwi'n meddwl o'r Oeddi yn sicr, mae wastad llun o'r plant. Mae llun o'r plant yna yn bwysig iawn iddo fe. Weithio mae pobl yn cymryd i ffwrdd yn ddim yn gweld smart. A dwi ddim eisiau gwneud yn ysgafn o'n, cos mae'n waith serious iawn yn gwych. A stwff, ond a wedi wir mwynhau, dyna fath o beth fi'n licio gwylio. A wi hefyd yn gallu gwylio beth sy'n cyfaill i ni. A wedi gweld ti mewn pob math o stad. A ti wedi gweld fi mewn pob math o stad. A ie, a wedyn. Ond gweld ti'n chwarae cymeriad, a lle fi jyst totally convinced that we didn't want higher Richard Harrington on two players. Ond mae'n great, mae'n absolutely i'n gallu divorce yn un o hwnna a just go in sy'n kind of, mae hwnna'n gallu bod yn broblem fel actor, gwylio stuff am syledu. Wel, fi'n gwneud fel ys ti yn cymryd o one-man show, ti'n gwybod? Siw'n gwneud o beth ar i'n cofio o radeg, fi'n gwneud spel na, fi'n gwneud trwy pethau. So yna hefyd, fi'n matio fel mas o'n i'n sy'n Iawn, o'n i'n chwarae fi fy hun. O'n i'n chwarae fi fy hun. Ie, ond mae'n oed i ddweud, mae'n rhoi... Ie. Wedyn yn naturiol. Hwna, perfformiad. Ie, exactly. Ie. So, pan fi watch o'r gwell nawr, sgwrs gen to us, really disappointed. Ti'n disappointed? Ond nawr, fi watch efo rhyw So ti'n un fath actor sydd yn edrych ar ei waith? Ie, fi ddim yn obsessed gyda fe. Fi ddim yn obsessed gyda gwaith. Fi'n meddwl lot o'r sioe ti ddim yn gwylio? Na, fi'n gallu deall na, ond fi ddim yn gwybod sy'n allech chi ddysgu fel actor, sy'n allech chi bod sy'n perfformiadau nôl. Weithio, beth sy'n digwydd, ti'n teawr yn digwydd, fi'n chi'n meddwl am rhywbeth, sy'n teimlo rhywbeth, falle fi ddim yn edrych fel. Wrth gwrs, ar y llwyfan, fi'n get ready with it. Wel, pawb wedi prynu mewn i'r suspending of disbelief, ond efo camra, fi'n gweud rhywbeth yn ôl. Mae'n mor intimate. Os dim rhaid i chi wneud live ddim, os ydym meddwl am rhywbeth, fi'n just meddwl am rhywbeth. Unrhyw beth yn dweud, it's the context of put that first, ti'n gwybod? So, fi wedi dysgu lot o perfformiadau erchyll dwi'n gwneud, a ni'n o'r ffrans, watching on with it, oh my god, Yeah. Oh, I gotta do that. Beth sy'n rili dod amdano sy'n fel actor fi'n meddwl, nes i ddim
ffordd i fel. Est ti ddim i ysgol drama, neu est ti ddim i astudio drama mewn prifysgol, dim o hwnna. Est ti'n syth mewn i'r proffesiwn. Pam hynny? Wel, dim dewis dim byd. I mean, ges i'n expero yn nghanol ei fel. A ges i'n job, ges i'n cynnig job yn Deunydd i efo ceisio. Reit. I mean, ar y drama mas yn Amsterdam, David. Wedyn, ond ys i'n ôl, actually, am o Pobl Caerdydd. Like a baptism of fire. Oedd cyrraedd wedi ar actor, job ar actor, yn y chwarae am 2 mlynedd o wedyn. Mae'n ffantastig rili. Ond, mewn ffordd, ennill ys i BAFTA Cymru iawn. Ges ti ennill jyglo fe. Mae'n rhaid bod loads o actorion i gyd yn meddwl amdano fe. Ti'n meddwl beth o bobl oll? Dwi'n siŵr achos oedd yn ffred i rhywun arall sy'n credu. Oedd pobl o'n i'n ei gwrdd efo, pobl fel Deunydd, pobl o'n i'n bygio gwneud i fel Lynch. Mae'n rili hapus bod i'n gwneud e, achos o'n i'n meddwl ti'n soi. O'n i ddim, oedd dim show off, o'n i ddim yn meddwl, o'n i'n very green rock, o'n i'n person, o'n i'n pres, o'n i'n talented. That's always been a big problem. O'n i'n gwybod, oedd yr hon yna'n sefyll bach yn dan, oedd ti'n cael rent boy. Ie, oedd wedi rent ffwrdd o dde Cymru i Amsterdam, chwarae rent boy. Gathen ni rhywbeth yn rhoi, ni fel yn dod. So oedd ti'n lot o beth i? Purge. Yeah. Let's see what this is really like then. Oedd credu, y drama yna, Mae'n cymryd lot o amser i gael yn y tîm i Ceri. Mae'n credu y fan oedd wedi sgwennu Lynch. Mae'n credu Lynch wedi the next Richard Lynch. So they came along at the right time. I guess i'r ffordd efo'n gwybod beth rhaid. So ddim neud rhywbeth i gwybod yn ei gyda. Mae'n dysgu neud y job, gael y ffraint, gael y ffraint. Gret. Wi yn meddwl amdano ti. Fel o'n i'n gweud o blaid, ti'n archo'r camra yn y tymna at o'r llwyd. A ti'n gweithio lot, gyda lot o bobl, ond mae lot o stuff ti'n wedi gwneud. Ti'n mynd bod mewn lot o ffilmio, ti ddim wedi dod allan. A ti'n meddwl, fi'n kind of meddwl, mae hwnna'n really neis mewn ffordd. Oherwydd, mae'n meddwl bod ti'n cael camera time. So fi'n gweud, fi'n dysgu o rili gilydd, fi'n dysgu actio a camera i students. A fi'n gweud beth mwyaf gwerthfawr gei di yw amser ar camera. Oedden ni'n dysgu dosbarth reit ar dechrau y gwyth. O'n gwych coleg gwylio gwyth. O'n gwych rhywbeth yn Gymraeg. O'n siŵr o'n mynd i fod yn really great. Ac o'n really excited amdano. Students fi'n really excited. Dwi'n mewn dyn nhw wedi, wow, oedd yn amazing. Ac yn siarad, wel beth sy'n digwydd i Richard yw mae'n cael lot o amser ar gamera. A mae hwnna yn fwy gwerthfawr na lot o training i. Hwna'n rili dda rhywbeth ti'n gweud na. Oherwydd, mae amser ar y camera yn ei, oedd yn ei actor o flaen camera. Mae'n gwneud close-up. Mae'r ffocws yn mynd am y tîm. Pawb, oriau, ysgoed, reiadau, holl production yn ffocysu am y tîm. A mae rhaid i ti gweud stories. Mae rhaid i ti bod yn sincere, mae rhaid i dod yn fyny. Os nad yw'n dod yn fyny, mae rhaid i wneud pack wedi gyda right there, mae rhaid i fi wneud yn o'r yna beth mae'r amser yn camera. Beth sy'n teulu, mae'r dim yn ei dod, mae'r tywed yn chwysu, mae'r dim yn ei gweud, you can't do it, you'll be found out, you're going to be found out. How the meddwl ti'n shit. Mae rhaid i ti wneud ffrindiau yn delusion. A mae fe'n digwydd, mae'r ffocws arno ti, mae'n rhywbeth
got to happen. It's not going to digwydd, we'll do their own job. Yeah. Look at one un rhan, fi'n rili cofio ti amdan, absolutely amazing. Ac, a jyst i siarad gyda ti am y rhan. Pasta. Oh man, the pasta. Oh, Gareth. Mae'n ffain fel. Wel, oedd yn diddorol iawn, achos dath hwnna, nes i'n ôl Amsterdam, dechrau'r cyfnod fel actor, nes i'n rhan y series arall gyda BBC, os yw'ch chi'n gwybod nes i'n ôl yn mynd swigs, efo chase, Aris, Gati. Wel, ges i'r rhan o'r rhan o'r pasta. So ni jyst yn trin pob cymeriad, fel, oedd i fi, oedd y cymeriad yn wahanol iawn, o ran ffordd o'n i'n mynd i wario, ni'n approachio'r rôl. Ac oedd David, ond oedd y production wrth gwrs yn wahanol iawn. Oedd yn, fe oedd pasta, oedd yn gyfres plant yn droi. It's a cookery program on acid. Ie, oedd yn gyfres coginio i blant, gyda Richard yn gwneud un o'r coginio, ac yn gyda ti dreadlocks, wedi gwneud o'r pasta. Oedd nhw'n talu tair o'n gael ei wneud. Fantastic. Oedd o'n fwy na nes i fy O'n i'n gwneud o'n i'n gwneud fi. Ie, o'n i'n chwarae'r cabbages, o'n i'n chwarae'r beans, oedd cybbys. Mae'n oed na chys ti yn Rollins, mae'n sgwennu na fe. Ie. So, oedd ti yn y fel, mae'n Julie Lewis-Jones yn y fe. Oes. Chess yn y fe. Ie. I mean, Mae'n mawri o'n y gefn. all the qualities of success. O ti'n cofio pan dath y bobl masif lawr yn what is in a person yn Saesneg. I ben oedd yn Saesneg. Mae'n baith yn rhoi gorau. Oedden ni'n cael gyda laugh ysgol. Oedden ni'n neud i'r beans. Regi. Ond na beth oedd sort of yn y conversations yn y bar. No, it's Saesneg. Right, there we go. Yeah, nothing good. Yeah. Right, so, I'm ready to love Ferthyr. Now, fi, a ddim dod o gartre Cymraeg chwaith. No, doesn't it show? Well, mae'n dy fi, ond definitely, un o'n actorion mwy o hoffus ni yn Nghymru, Richard Harrington, definitely. Dwi'n mynd o pob ffeiled, ti'n gyda'r gwych. Pain you to say that, isn't it? Alright, bastard.